Good morning. Ngasi akoigi icham chamba akoigi keno angel message hai tare ko sise akoina keno ma ina thaba ama hoge thaba ama paikhat ke hadi thaba oiro relationship ki matang do oiro ko hadi akoina decide to bangam da ko taba leina ko adu do kari message lake ado haipetang yeng minar se ko adum sumaina hadi 1 2 3 se pile number 1 2 and 3 ko sidagi adum khanbira se ko ahamba card ani shuba card khanba ani ohum shuba card khanba ko ahamba card ki message yeng minar se ko hojik se not the right time and ha ko hajse matam se yadri ko hajik to bigeno haida aina keno ma hoge natraga haidi mi sigi matang da aina keno ma decision making hai tare ko haidi kari decision lo sike khotsi ke ha ba do hojik katang ngai bigo mangon da su matam pibi go ko haidi relationship ki oira kana ru thaba inkhang ki oira gana khara ngai bigo ko aduga ani shuba khanba ngaina haidi perfect time hajik se matam se chap chai ko nang na hauningi ba nang na tawningi ba haidi take action and hai tar ni ko sai da naina aduga ahum suba se na wait ngai khon hai ri ko sida sida leide ngasi gi chamchamba haidi card ahum gi message se ko ado ngasi se leba ko ni ko leba ko ta taw ya ba se koina kai kai no hai matam se da som na har pa yawi ko do mayam na har pa yawi daw ya da ba khota ba ta gi ayat pan leiba amadi thabak se oi de khote pallaga leye adum haiba ko ado kai gumba khuna leba ko ko nimit seda hadi samna habda paisang sagi panbo oiro ntragi thabaki panbo oiro ko ado numit khuding mak se akoi gi planet amam na rule tawi ko ado leba ko ba se koi gi mar haiba ken planet ko mangal grah kan haiba do koina ado masina rule taw boni ado lapon cha koina kai kai taw ya ga dage hai matam se da lebo se hadi yaraga di keno taw biba nga hen biba khoi first ko aduga ani shubadana koina mabli khoram chappa khopa kan hanman ningon haibane ko ado hanman ning ba haji sum akoina magi leba ko namit ki daina haide koina kegum thajaraga di hanman se hadi khwaidagi loksing leiba tegi mapangan kanba ishor ni ko ado hadi ma se ningbi ba yai aduga akoina chatpa khotpa pharak tai haragadi yumda magi photo ni kai ni khangde ama thambiraga adi sigi numit sida mangonda angang ba katlo ko ado akoina hanuman ningde khote na do maina leragadi ka shugai de akoina ayukta lai da shura devta ngasagi leigumba katpa do da angang ba katpiyo ko angang ba katpiyo adagi angang ba machu gi athum marak kumba ko sigi numit se katpiyo phiron se pa matam da angang ba se piyo ko ado sida hai tare ko sigi numit sida koina phajana leapogi keno se ritual se koina tawbiragadi mangal graha hane ko mangal pharagadi mangol oiba haibane ko ado sigi numit sida haidi sisi maga tawbi be ai ko ngasi ki reading ga ngasi gi chamchamba tips macha amaga di lere ko sida hayeng amuk yeng vida se ma'am thank you